Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Kä ruacɛ danɛ banɛ liŋ ɛ kui̱ Lady Kola rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɔ Lady Kola ca di̱i̱t ɛmɛn cɔali Nyam Tɔɔt kiɛ Little Girl ca jɛ lo̱k ɛ kumɛ South Sudan ɛn ɣöö ba jɛ ŋa̱r kä baari kiɛ guäth kɔani, kiɛ kä radio ni kiɛ kä television kiɛ ni gua̱a̱th dee jɛ ŋa̱r thi̱n rɛy wec kä South Sudan ca jɛ lo̱k ɛ kumɛ. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n, bi jɛ nyuak ɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nuŋ kɛ bikɛ cua mal a jek kɛ pɛth kiɛ lɛr in kɔn nuŋ kɛ kɛ thuŋ nɛy ti nath. Banɛ cu rɛy ruacɛ dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lady Kola jɛn ɛ tueer rɛy wec kä South Sudan mi nhɔakä di̱t kä cuŋ nɛy ti ŋuan kɛɛl kɛ jɛ. Duŋni ɣöö kä jɛn gua̱a̱th mi kɛ kɔr pɛthni tëë pay wee tëëkɛ di̱i̱t mi ca ka̱m raar mi cɔali Little Girl ɛn di̱i̱t ɛ cɔali Nyam Tɔɔt ɔ ca lat ɔ jɛn cɛ kuëth thi̱n kiɛ cɛ ruaacni ti ci gɔw cɛ kɛ lat thi̱n ti ci gɔw kɛ kui̱ community ni rɛy wec kä South Sudan kiɛ di̱i̱t mi ci gua̱a̱k kɛ liɛŋ. Kɛ gua̱a̱th ëëdan, ci kumɛ South Sudan ca diɛɛr kɛ di̱i̱t kɔn kɛt kɛ ca lat ɔ ɛn täämɛ naath cikɛ di̱t. Ɛn ɛ ram mi bi di̱i̱t ka̱m raar ba jɛ yi̱k thiec ɛ kumɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca guic kɛ jɛ. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl ɛ lɛr mɛ. Ca lat ɔ ci Juba County Court kiɛ gua̱a̱th in la luɔ̱ɔ̱k ɛ luɔ̱k ɛ thi̱n cɛ jɛ lat ɔ cikɛ di̱i̱t Lady Kola ŋok ɛn ɣöö ca jɛ bi ŋa̱r kä guäth tin la di̱i̱t ɛ ŋa̱r kɛ thi̱n ce̱tkɛ radio station, TV kiɛ ni gua̱a̱th rɛy wec kä South Sudan ca jɛ go̱r ɛn ɣöö ba jɛ ŋa̱r thi̱n. Ci kumɛ jɛ lat inɔ. Ca lat ɔ ram mi wa jɛ jek kä jɛ ɛ ŋa̱r di̱i̱t ɛmɔ ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t ɛ kumɛ South Sudan. Ca lat ɔ ɛn Lady Kola mi wa jɛ jek duer ɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kä jɛn di̱i̱t danɛ cɛ cɔl i̱ Nyam Tɔɔt kiɛ Little Girl. Bɛ tekɛ run da̱ŋ rɛw ti ba yiɛn kɛ jɛ rɛy thiec jiɛɛn, kä bɛ te rɛy thiec jiɛɛn kɛ run da̱ŋ rɛw, kä jɛn bä ca lat ɔ jɛn ba jɛ thiec kɛ yio̱w ti ŋuan kiɛ bɛ yio̱w ti ŋuan lo̱ŋ bɛ kɛ yuɔr piny kɛ jɛn kɛ kui̱ kä dɔ̱ŋ dee jɛ kulɛ lony, kiɛ kɛ kui̱ diɛɛr in jiäkä cɛ ka̱m raar. Ca lat ɔ run da̱ŋ rɛw ba kä ka̱mɛ kä bɛ yio̱w ti ŋuan bɛ kɛ yuɔr piny bä kɛ jɛn kui̱ diɛɛr ɛmɔ. Ɛn täämɛ ci kumɛ jɛ lat ɣöö ca di̱i̱t ɛmɔ bi ŋa̱r cu mɛni mi ca riet diaal tin te rɛydɛ kɔn guic kɛ ɣöö ɛn di̱i̱t ca lat ɣöö cɛ gɔaa kɛ wec South Sudan kiɛ cɛ gɔaa kɛ naath diaal tin kui̱ runkiɛn, kiɛ ni raan rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö cɛ gɔaa kɛ jɛ kɛ ɣöö derɛ jɛ liŋ. Cu mɛni liɛŋdɛ bä ca lat ɣöö ca jɛ go̱r ɣöö dee jɛ liŋ ɛ kumɛ South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ da̱a̱n ca liŋ kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ram mi ci di̱i̱t ɛmɛ, ram mi wä jɛ wä ŋa̱r bɛ dhil te kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba jɛ yiɛn kɛ jɛ kumɛ. Ca lat ɣöö ram mi ci di̱i̱t, kiɛ ram mi ci di̱t ɔni ca lat ɣöö jɛn bɛ te kɛ luth kɛ ɣöö ɛn di̱i̱t ɛ kämɛ raar kɛ di̱i̱t ti gɛr kɛn ni wec kɛ kɛ, kiɛ gɛr kɛn ni society kɛ kɛ. Bɛ di̱i̱t in kämɛ raar bɛ rɛydiɛn ji̱ ka gui̱cɛ ɛ ŋot kɛnɛ kɛn käm raar. Bɛ gui̱c ɣöö ɛn di̱i̱t ɛ kämɛ raar guayɛ kɛ liɛŋ rɛy wec ɛn da̱a̱n ta̱a̱ thi̱n guayɛ kɛ nɛy tin tuaatni kiɛ guayɛ kɛ nɛy ti di̱t kiɛ guayɛ liɛŋdɛ. Ca lat ɣöö ci di̱i̱t mi kueth wec kiɛ mi ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn dɔ̱ŋ ruacɛ kɛ kui̱ kä ɣöö dee wuni kɛnɛ mään dee kɛ tɔ̱ɔ̱c kiɛ ruacɛ kɛ ɣöö dee na rɔ̱diɛn kueth kiɛ kuuth ɛna ca lat ɣöö di̱i̱t ɛ tɔ̱ɔ̱c ci kɛn gɔw ɛ kumɛ South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö ɛn Lady Kola kɛ di̱i̱t dan cɛ ka̱m raar ca jiök ɣöö ji̱n ɛn di̱i̱t ɛmɛ mi cɛ ka̱m raar ɛ ca di̱i̱t mi jiääk mi ca nhɔk ɛ kumɛ South Sudan. Mi wa jɛ liŋ nyɔk, kiɛ gua̱th ɛ ba liŋ thi̱n ɔ ba ram ɔ dan ɛn tëëkɛ jɛ, ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö ɛn Lady Kola kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca jɛ yiɛn kɛ jɛ cua jɛ nyɔk kɛ luɔ̱ny, kɛ ɣöö jɛn ca jɛ kɔn yiɛn kɛ nhiam kualɛ luny jɛ kɛ ɣöö ca guic ɣöö ba di̱i̱t ɛmɔ ba jɛ kɔn liŋ ɛ kumɛ kiɛ ba jɛ kɔn liŋ ɛ nath in kɔn tin luɔ̱k luɔ̱k kɛ ɣöö ca jɛ bi yiɛn lɔrä baŋ. Kä mi ca jek duer ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba jɛ kulɛ yiɛn, kiɛ ba jɛ kulɛ moc kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ yio̱w derɛ kɛ yuɔr piny. Kɛ ɣöö kä kumɛ, ɛn kumɛ tin kɔn ɛn ci cop, mɛ la lɛl kɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ci raan, mi cɛ duer cɛ jɛ la dɔ̱ŋ a di̱i̱t, mi cɛ ka̱m raar kiɛ bok, cɛ ka̱m raar mi kueth ɛn a thi̱n, kɛ ɣöö kɛn buɔkni bä, ca la do̱r rɛydiɛn ti kɛ ti cɔali propaganda kiɛ ti rɛydiɛn ti kɛ kuëth. Ɛn di̱i̱t mi ti rɛydɛ kuëth kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, Kä kɛ jɛn gua̱a̱th wun na rɛy malä kɛ ɣöö ca go̱r ba mi jiäk ba jɛ la̱t rɛy wi̱c kä South Sudan ca guic ɣöö kɛn diaal tɔ̱ ca kɛ go̱r mëë bok mi ci ka̱m raar tëëkɛ kuëëth kiɛ diɛn mi ci ka̱m raar mi tekɛ kuëëth kɛn tɔ̱ kɛn diaal ca kɛ go̱r rɛy wi̱c kä South Sudan ca jɛ la̱t inɔ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ca lat ɛn Lady Kɔla ca lat ɣöö jɛn ba jɛ nyɔk kɛ ciöt, kɛ ɣöö ba di̱i̱t ɛmɔ ba jɛ nyɔk kɛ guic ɛ nyɔk. Cu mɛn mi cɛ luaar kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ jal kiɛ mi ca jɛ pɛl kɛ dɔ̱ŋ ba di̱i̱t ba jɛ jak nyɔk mi loc kɛ jɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ liŋ. Jɛn lɛ dan di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kɛ ɣöö ɛ ram mi artist kiɛ musician cɛ go̱r dɔ̱ŋ dee diɛn mi yɛr wec cɛ jɛ dee rialikä kiɛ diɛn mi dee gaat tin tuani, te dee cian ɛn dee jɛ yar, kiɛ diet kuäthä bä, cɛ dee gɔaa. Kɛ ɣöö kɛn tha̱a̱ŋ tueeri mi ka̱n i̱ kɔn advice kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kiɛ ka̱n i̱ com ɣöö der duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa dee la lät ci jɛ mal a ca̱a̱r la raan gui̱ni bɛ mi jiäk bɛ jɛ ka̱m raar. Ɛn mɔ kɛl mi ca lat ɣöö cɛ gɔaa kä nath in kɔn di la panani kiɛ tueer. A jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n ɛn ɛmɛ go̱r jɛ bia nyuak ni di kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye.